as Kildalga me se bailile beag cúig mhíle anseo Kildócaí in méile Kildalga Nghailge agus Kil mar sépéal agus Dalga mar néomhéigean agus tá túram freisin faoi an céil beidir caol mar tá caol an nó cail agus tá túram faoi bhfuil sé sépéal nó caol. Tá píolas am faoin uth. Bhí áit álacha an agus tógu mánaiste an sa dara híisteag agus tógu óvan nó nóvan sin agus aseo a tháinig navan. An sin thug gailgóirí uamha in áit óvan nó an uamhar agus athraíonn Logainm go dtí an uamh I 1922 agus arás arís go navan I 1970. Rachan, rá is áte ní ferg nó dénta as cloch, ní cré a chur ceirclachán is é crochan dénta as cloch. Balla áchrim an me ní an blatrum an elderflower an berla. Bhíoh siad ag fás in aice leis an páirt is ísle den abhainn dá bhrí sin balla áchrim. Bailachláine. Cílín bailachláine baile lanta chorá. Fuair an anam sláine ó ceanar na fear bolog, sláine, Magdala, deirtar go duine ascráfar bhíán. Logainm clúte cart fan ceanta seo ná tlachta tá sé leathabhailí idir seo agus á buí, agus is an sin a bhí an ciad sinna lasta ag ardrí na hÉireann ag oíche habhna nuair a bhí na dríthe réim.